Ahee, na mi pfuxela nakambe hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu xi mi hlayisa na tshemba ku xi mi hlayisini eminkarhini leyi ya ti-corona eminkarhini leyi ya ku tika. Nkarhi wu tshama wu nga ri kona but loko hi se hi fika hi lava ku tirha ntirho wa Xikwembu hi wu endla ku wu ze wu va kona. A wu kona wo a wu kona ku tshama ku ri busy hambi sweswi a ni na nkarhi kahle mara ni ze ni zama ku at least nyana ni zama nyana ku ze wu va koho nyana walowu wa 2 minutes hi bula nyana katsongo. A hi vulavuli nyana katsongo hi ku famba na Xikwembu. I yini ku famba na hosi? Ku famba na Xikwembu a hi ku ya kerekeni. Ku ya kerekeni hi ya hi ya dyondzisana, hi ya hi hlangana hi dyondzisana hi ta mfumo wa Xikwembu, hi dyondzisana hi connectivity, hi dyondzisana hi ku dzunisa hosi, hi dyondzisana hi ta mfumo wa tilo na swin'wana na swin'wanyana. So mhaka nkulu swi fanerile ku va ni hi wu endla nkarhi hambi wu nga ri kona. A wu kona nkarhi kambe wa lowutsongo hi va ka hi ri na wona hi boheka ku wu tirhisa. Xikwembu xi mi katekisa. Se a hi mahlweni hi bulanyana katsongo. Ku famba na Xikwembu lavo tala hi vonakala onge hi famba na Xikwembu hikuva hi khoma tibibele hi ya kerekeni. Hi vonakala nga hi famba na Xikwembu hikuva ni mbale tisudi hi ya tikerekeni hi vuya. Mara mindyangu leyi tshamaka ka yona vana a va kumi ku tsaka, nsati a nga kumi ku tsaka, vavanuna va n'wehe va va mhakhi a va kumi ku tsaka. Mi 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 mbala kahle, mi mbala tijoyini kerekeni mi saseka, mi hlonipha vafundhisi mi nga hloniphi evanuna va n'wehe. Mi hlonipha loko mi ri kerekeni, loko mi hume kaya va swi tiva swa ku mhakhi luya loko xo ze xo sungula xi ta ku hlula u sala u nga mbalanga futhi a xi tlangi. Ya no u tiveka hi swin'wana kerekeni u ya u ya tiveka hi swin'wanyana kaya. Ku famba na Xikwembu i ku va ni u tshama hi minkarhi hinkwayo u va leswi Xikwembu xi ku lavisaka xiswona loko xi ku leswi u nga vitanisiwa xiswona ku sunguleni. Eku sunguleni ka gift ya wena ya ku landzela Xikwembu na ku va ni u lavisisa ku Xikwembu xi ku lava kwini ka platform ya kona ku u nyikiwe yini. Leswi u ta kota ku va ni u pfuneka ka swona loko wo huma ka leswiya swa khale leswi ku endlaka ku u drag-eka u tlhelela ndzhaku u nga fambi na hosi, u tshunela ka lava va khongelaka minkarhi hinkwayo, u tshunela ka ti-visionaries, vanhu lava va nga na matihlo ya le mahlweni ya ku vona swivono, vanhu lava u nga ta ku loko u fellowship-a na vona kumbe u famba na vona ndleleni va kota ku spot-a kumbe va khoma spiritually tinyiko lowu va ka u ri na tona. Ku na vanhu van'wanyana va ku i ti-prophetic dreamer, va na milorho ya swiprofeto leswi va swi lorhaka swa endleka. Ku na vanhu van'wanyana va ku loko va sungula ku dzunisa va sungula ku khongela Xikwembu xi release timfihlakalo. Loko va ri karhi va dzunisa va hanyisa mavabyi, va horisa mavabyi, loko va ri karhi va dzunisa va tshunxa lava nga boheka, loko va ri karhi va dzunisa va tshova tialitari ta ku hambanahambana ta vanhu va ku hambanahambana lava va ka va ri kona eka ndhawu yo yoleyo. Hi ku Xikwembu xi ri lavambirhi kumbe vanharhu va nga koho va va hlangane hi vito ra mina va dzunisa yena hosi i ta va kona. Hi marito man'wanyana xiyimo xin'wana na xin'wanyana in the midst of worship, xiyimo xin'wana na xin'wanyana Xikwembu xa swi kota ku thintha ivi swi tshunxeka. Ku na vanhu va lavaka ku famba na Xikwembu hi timbilu ta vona hinkwato but nyama ya vona ya ha dwele ngopfu eka swa nyama ene leswi swi endla ku swi tika va tshama va ri nyimpini. Swa tika ku vanhu va tshama na hosi, swa tika ku vanhu va khongela minkarhi hinkwayo, swa tika ku vanhu va hlula tinyimpi ta le nyameni because a va swi koti ku sunelela ku tshunelela vanhu lava tshamaka va ri matimbeni va khongela na vona. Mhaka nkulu i ku vambirhi kumbe vanharhu lava hlanganaka kona va dzunisa Xikwembu. Xikwembu xi tisa restoration, Xikwembu xi tisa matimba, Xikwembu xi tisa i swivono leswintshwa. So ku laveka i kerekeni i kerekeni kumbe in the congregation kumbe la ku hlanganaka vanhu lava khongelaka kumbe va dzunisaka Xikwembu hi laha hi kurisanaka spiritual, hi laha hi kotaka ku va ni hi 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 pfulelana minyangwa ya tiofisi leti Xikwembu xi va ka xi hi vitanele tona hi ku ya hi tinyiko leti Xikwembu xi hi nyikaka tona, tiofisi leti Xikwembu xi hi nyikaka swona according to the anointing leyi Xikwembu xi va ka xi anoint-a vanhu hi hi eka platform yo karhi hi nkarhi wo karhi ku va ni va ya endla swo karhi. So hi fanele hi swi twisisa ku ku famba na Xikwembu a hi ku rhwala bibele u tikiwa hi bibele u ya kerekeni u vuya u vonakala u nga onge wa kholwa. Ku kholwa a hi ku voniwa, ku kholwa kholwa ku le vundzeni. Ku kholwa i ku famba na Xikwembu hambiloko swi ri karhi swi tika. U famba na Xikwembu hambiloko u nga voniwi hi vazalwana. U famba na Xikwembu u nga voniwi hi vafundhisi. U famba na Xikwembu u nga voniwi hi tiko. Hambi mfihlekalweni la Sathana a fikaka a ku tikisela leswaku onge a lava ku ku oswisa, u swi twa swa ku lawa se i matimba ya Sathana, u khisama hansi ku Xikwembu sweswi na n'wi twa nala i le ku ni drageni ku ni nghena ka leswi, mara hikokwalaho ka ku twisisa ku hosi wena na swi tiva ku u na mina hi minkarhi hinkwayo, Xikwembu ni twele vusiwana, ni nyike matimba ya ku hlula la. Hi ku Xikwembu, ku famba na Xikwembu i ku famba na Xikwembu swi ri karhi swi tika, u famba na Xikwembu swi ri karhi swi tsakisa, u famba na Xikwembu u ri na timali hinkwato ta misava hinkwayo, u ri na timovha hinkwato, still u famba na Xikwembu. U vona need ya ku famba na Xikwembu u ri na swilo hinkwaswo swa la misaveni. So it is very very important to understand ku ku famba na Xikwembu a hi ku hlaya matsalwa u voniwa hi vanhu, a hi ku khongela ngopfu huwelela u twiwa hi vanhu. Ku famba na Xikwembu a hi ku tiviwa tikweni ku wehe wa khongela u muzalwana. Ku famba na Xikwembu i ku tshama na hosi emfihlakalweni, la ku kalaka ku nga ri na vanhu, la ku kalaka ku nga ri na vanhu lava nga ta ku bela mavoko, la ku kalaka ku nga ri na vanhu lava nga ta ku ya khensa mfundhisi hi ku twini u chumayela ivi hi kateka, la vanhu va nga ta ka va nga vuli va ku hi ku ya khensa mfundhisi siku leri u nga ta u ta khongela hi kume ku hanya, siku leri u nga ta u ta khongela hi tshunxekile eka leswi swi hi karhata, hi etlele kahle tin'hweti letiya hinkwato kusukela loko u ta va u fikile u veka xikhongelo eka ndyangu wa hina. Ku famba na Xikwembu a hi ku khensiwa hi vanhu, kambe ku famba na Xikwembu i ku twisisa ku Xikwembu ni tshama na xoho hambiloko vanhu va nga swi voni. Xikwembu ni tshama na xo mfihlekalweni la Sathana a ku a ku a ku hlohletelaka a ku hayi a wu voni hi munhu endla u to swi endla namuntlha ntsena, u ala u ku e-e na n'wi tiva loyi ni fambaka na yena. Ku famba na Xikwembu a hi ku voniwa hi vanhu. Ku famba na Xikwembu i ku endla mitirho ya Xikwembu hambiloko ku nga voni hi munhu. Xikwembu a xi mi katekisi. Ni la ku ta vula ku loko mo sungula namuntlha mi famba na Xikwembu mi tshinela ehosini, swa tika na swi tiva, mara swi tika ntsena loko mi nga hanyi ndzeni ka xikhongelo. Loko ma hanya hi xikhongelo, leswi a mi swi twa swi tika na madimoni lama mi khoma ma mi khomeletelini ndzhaku, mi ta vona swi famba swi olova ku nga ha endli n'wina, ku ta va ku endla yena loyi mi tshembaka yena, loyi mi nga ta va mi khongela minkarhi hinkwawo mi byela yena mi ku Jehovha se ya tsandzeka. Loko ti-fingerprint ta wena se ti nga ha swi koti ku pfula minyangwa, pfumelela Xikwembu xi thintha, mi ta vona xi sensa matimba ya Xikwembu. Mi ta vona minyangwa hinkwayo yi sensa matimba ya Xikwembu. Mi ta vona i ti-situation hinkwato ti yingisa matimba ya Xikwembu. Hi ku n'wina mi ta va se mi sarendini mi ku Jehovha se ya tsandzeka teka ndhawu. Ku famba na Xikwembu i ku pfumela Xikwembu xi teka ndhawu hambiloko swi ri karhi swi tika. Xikwembu xi teka ndhawu hambiloko mi swi vona swi nga ha tshembisi, kambe mi tshemba. Koloko i ku famba na Xikwembu. A hi ku famba na Xikwembu loko ma ha famba swa ha saki swa ha tsakisa. A hi ku famba na Xikwembu loko ma ha famba na vanghani va n'wina lava mi rhandzaka. A hi ku famba na Xikwembu loko vanhu va nga se mi jikela. A hi ku famba na Xikwembu loko va nga se mi hleva phakathi ka kereke. A hi ku famba na Xikwembu loko nga se ku komba hi tintiho va ku a wu cinci swiambalo. A hi ku famba na Xikwembu loko va nga se vula va ku lexi a hi xa nchumu a xi nga ta hi humelela evuton'wini. A hi se famba na Xikwembu loko vanhu va nga se ku kombetela hi tintiho. U sungula ku famba na Xikwembu loko u nghena ka ti-tribulation, vanhu va ku tseketsela u nga ri na nandzu. U sungula ku famba na Xikwembu loko u famba ku fana na Pawulo na Silasi loko va chumayela vhangeli va biwa. U famba ku fana na u famba u va se u sungula ku famba na Xikwembu loko u pfaleriwa khotsweni, u khongela u twa ngo swikhongelo swa wena a swi yi ndhawu, u twa ngo xikhongelo xa wena xo bala henhla xi tlhela xi vuya. Sathana a ku tsundzuxa hi swidyoho swa tolo. Xikwembu xi va xi ri ku ngheneleleni hi nkarhi wolowo. A wu se famba na Xikwembu loko wa ha famba swi tsakisa. A wu se famba na Xikwembu loko wa ha rhandziwa hi vazalwana. Ku fika season ya ku vazalwana va jika, ku fika season ya ku vazalwana va ku jikela, va ku komba hi tintiho. Season yo yoleyo i season ya ku ya ku tlakusiweni ka wena. U nga yali ku va ni Xikwembu xi famba na wena u ri ku tikeriweni. Xikwembu a xi ku nghenisi ka ndhawu ya ku tika xi nga lavi ku ku dyondzisa nchumu. Loko xi ku chela eka situation yo karhi, xi va xi swi tiva leswaku u ta huma u dyondza xo karhi. Pfumela Xikwembu xi ku prepare, pfumela Xikwembu xi tirha ha wena, pfumela Xikwembu xi ku tirhisa eka xiyimo xo xolexo. Va ta vula va ku hi n'wi vonini swi karhi swi tika, hi n'wi vonini a xaniseka, i tshame a nga tirhi malembe layo tala, hi n'wi vonini, kambe siku leri Xikwembu xi nga ta va xi ku tlakusa, va ta ku ha ya tshemba ku Xikwembu hakunene xi kona. Loko na loyi se a tlakukini, loko na loyi se a tiva ku mbala swimbalo swimbalo swa ku saseka, loko na loyi a tiva ku mbala suti, loko na mhani loyi va tiva ku mbala xikheti xo saseka, loko na mhani lava tiva ku mbala hili, hakunene Xikwembu xi kahle. Hi va hetelele va ri na timbandzukwana, va nga ri na nchumu swi ri karhi swi tika, a hi ku va nge tekiwi. Vonani va tekiwe eka ndyangu lowunene, vonani va tekiwe hi n'wanuna loyi a chavaka Xikwembu. Loko vanhu va nga se ku jaja kumbe va ku write off evuton'wini, tsundzuka leswaku swi ta tika ku famba na hosi. Pfumela va ku jikela, pfumela swi tika. Swi nga endleka u ri ka vukati bya ku a byi tshubi na namuntlha, mara mhaka nkulu i ku test yo yaleyo yi lava u tshamaka emahlweni ka Xikwembu hi ka kunene, u khensama, u dzunisa. Loko u dzunisa u swi byela Xikwembu, ku ta ku ta va na season la Xikwembu xi nga ta ku nyika solution. And a wu ri ni ku byela mhaka leya ku loko Xikwembu se xi fika na solution, loko u tshame u dzikini ehosini, Xikwembu loko xi ta na solution swi ta lava we n'wini manjheni ku decide. Hi ku na nkarhi Xikwembu xi fikaka hi matimba xi ku huma eka vukati byo byolebyo, hi ku a wu byi hlawulelanga hi mina, ya swi tiva ku u na vana eka ndyangu wolowo, eka vukati byo byolebyo, mara Xikwembu xi fika xi ku take your own decision. Ni ku twile swirilo swa wena, kambe huma, u nga ha tsutsumi hi mihleketo ya wena, kambe tsutsuma hi solution ya hosi. Xikwembu loko xi ku nyika solution, take a decision ku Xikwembu xi ta kota ku va ni xi ya tirha hi we mahlweni. Ku na vanhu lava Xikwembu xi lavaka va tsumula, va byale timintsu la a swi nga bohi va byala timintsu kona. Xikwembu ku na nkarhi xi nga ta u tsuvula xi ya ku byala endhawini laha u nga ta va na mihandzu kona. Kokwalano u byale u na timintsu, mara nsinya wolowo a wu nge tshuki na siku na rin'we u ve wa green, a wu nge pfuki u ve wa rihlaza, hi ku u chele timintsu kambe u le ku xanisekeni. Dyambu na mindzilo swi hisa we, a wu saseki. Nga ko va mukhegula ku ve ku ho va na 35 years ntsena, nga ko va mukhegula ku ri ku ho va na 26 years ntsena. Endzeni kokwala u nga chela timintsu kona, a hi kona la u fanele u chela timintsu kona. Tsumuka, pfumela Xikwembu xi ku tsuvula. Loko Xikwembu xi ku tsuvula, ku na laha xi lavaka ya ku byala kona kusuhani na nambu lowu khulukaka, laha u nga ta famba u ya chela mihandzu, laha u nga ta va example, laha u nga ta va munhu wa kahle, laha u nga ta va xikombiso xa kahle. Xikwembu xi rindze we ku u teka decision endzhaku ka loko se xi ta va xi sungule ku vulavula evuton'wini bya wena. Pfumela Xikwembu xi ku tirhisa, pfumela Xikwembu xi vulavula. Famba na hosi. Ku famba na hosi i ku xi vutisa xin'wana na xin'wanyana lexi endlekaka hi vutomi bya wena. U nga complain, kambe xi vutisa ku Jehovha, la u nga ni vitana la kona, xana ndzi fikileke? Loko ni nga se fika, Xikwembu xa mina, ni tlakusa, a ku vi wena u nga ta endla swi endleka. Hi ku twa u vulavula ku fana na Yesu Kreste loko a khome e khapu yo bava, a ku tatana, loko ku ri hi ku xinwelo lexiwani hi ku ya hi mina a xi ta hundza, kambe a ku endleki ku rhandza ka wena. Xikwembu xi lava vanhu lava nga ta ku Jehovha, a ku endleki ku rhandza ka wena le ka season leyi. Xikwembu a xi mi endli kahle. Sungula ku famba na hosi ku va ni ta kota ku va ni yi ku guide, yi ku nyika tindlela ta kahle. Ha Kreste Yesu wa Nazareta, Xikwembu xi mi katekisa. Haleluya.